Oyun kumar küyü balam kızımdı orlap әкетті. Үстісіз кеткенде қанша уақыт болды? 5-ші марттан мен 4 пен 5-тің арасында шыққан содан бері мен. Тұрмысқа шыққан, иә? Тұрмысқа шыққан. 2-3 рет ада түстім. Күйеу бала ұрған ғой. Ұрып жұмысқа шығармай. Не үшін күйеуі дәл осынша етіп қол көтерген? Қызғаныш болды ма деп ойлаймын күйеу бала. Соң былай орамалын салып өзін өзі бет жамылып жүріпті. Қызымның атынан салоннан машина алып мініп алды. Кім? Күйеу бала. Бала жаңағы азарттық ойындарға берілген бала. Азарттық ойындарды ойнайтын бала. Сондай бір себеп бар. Бұл ақпарат қайдан алдыңыз? Бұл ақпаратты әпкем берді. Алима айтты ма? Алима айтты. Сол үшін басындағы бірінші айқай шу, ұрыс керіс. Және сол себепті несие алдырған ба? Иә. Оның барлығы сол үшін. Бір айдан кейін жаңағы неше түрлі өнерлерін шығара бастады кейін. Жатып темекі тартып кетеді үйде. Психологиялық не бар екеуінде де? Травма бар. Атамның көзі түскендіктен атам үйдегілерден қорғанып тақтым деген орамалды. Көреміз. Бүгін 19:00-де.